maunga hoiho nui te maunga, ko awa hoiho inu ai te awa, ko Poniponi te iwi e, ko Poniponi anō te hoiho. Tēnā koutou e hoa mā. Ai, te waha o te hoiho! Kei te oho koe? Tama! Nui tō ngongoro. Na reira, kua rakaina a Tane kikino e nga pirihimana. Koia tonu, kei te whare herehere ia mō te wā roa, mō te whānako poni. I mua i tana wehe atu, kia titiro whakamuri tātou ki ōna wā hurō i konei i te pāmu o Poniponi. Rawe! Huhu! Rawe! Tukua! Karawhiua te hōtaka! E Piti, e haere pēnei mai ana te weriweri ināianei. Auē! Nā reira me whakawhiti tāua i tēnei piriti. Engari, e mataku ana ahau ki ngā piriti me ngā taniwha! E Piti, kia ururoa mai koe. He ururoa ahau. He ururoa ahau. He ururoa ahau. E Puti! Kāore koe e kite i ahau, kei te huna ahau. E Puti, ka taea au te kite i a koe. Engari, kāore ahau e kite i a koe. E Puti, he hē kē tāu. E nē! He rawe te whare hei mō te poniponi. Nau mai ki te whare hei. E Puti, kaua e kai nga pakitara. Kua oma ia! Mauī e Puti! Huri mauī! E tau ana ia! Kāo e Puti! Mauī, mauī! Ugh! E kare e! Puti, i pātero koe! Ugh, taku puku! Ugh! He pai atu pea mēnā kāore au i whāngai i ērā kai parapara ki a ia. Auē, Puti! Kāwera ngā! Tama! Ki te aha ia? Kāwe te tangata! Hika! I nui kē taku whakararuraru, nē hā? I te mea i mōhio koe i uaua hoki a Wairua i tana taenga mai. E hē! E mea ana koe, whakaaturia ki a ia mai te wa o te hoiho. Tēnā, koe me te poni. Auē, kua kitea ahau! Auē, kua mataku ia i a koe. Ko koe a Maia, ko Aru au, tō whanaunga. Āe, ka mōhio, he rite tō āhua ki te tai tamaiti tāone. He aha tēnā? E aua, whīroki pea, te nui o te tākaro kēmu ātea. Pēhea ō whakaaro? Wairua, nāu tēnei i hanga, tō tātou whare hou? E mea ana koe. He mīharo! E uru, e tomo ki roto. Tukua! Toitoi! Mauī! Heke! Oho, ka tata tonu tēnei e Paka. Tata rawa atu, Matua Rōmio. Whakamua! Whakamuri! Whakamua! Heke! Kore ake koe, Piti, Matua Rōmio, i oti ai taku korowai. Anei moko, tō taonga. Waiare! Kua kohaina tēnei korowai e tō tupuna, e Hineahuone. Te tangata tuatahi ki te hīkoi i te mata o te whenua. Nā Tāne Mahuta i koha ki a Hineahuone te kura ki te kōrero ki ngā kararehe, arā, kua kohaina e ia ki a koe. Nan, e ngaro ana ētahi raukura. Wairua, kaua e pakirara taku taonga. E he, e kao i moko. Kei te tika a Wairua. Ia reanga ka whakawhiwhia ki te korowai, me whai ā rātou ake raukura, ka mutu, me whakaū i tā rātou whai mana ki te kura, kei ngaro ā haere ake nei. Ka pēhea oti te pēnā? Ka mārama ā tōna wā e moko. Āhua nei he raukura. Kei te hangaia! Ka mutu pea, Maia. Kua riro i a koe tō raukura tuatahi. Hei, e hau mai ana te rareu i hea? E tohu ana te raukura tuatahi i te hononga, arā, te mahi tahi. Ā, i whakawhiwhia ahau ki tētahi raukura anō. Tika tāu. Ki taku mōhio i whakawhiwhia tēnā ki a koe mō te whakapapa. He raukura kei ngā huru o Puti. Ko te raukura mō te ururoa. I ururoa tētahi o kōrua i te rangi nei? Ko tōna tikanga ko te whakapono. Whakapono ki a koe anō. I riro i a koe te raukura mō te kaitiakitanga, Maia. He raukura hou. Āe Maia, mō te manawanui. Wē Kenerū, māne ake nei, kei te mau koe i tō korowai. Te raukura whakamutunga o tōku korowai, te raukura o te pono. Te mīharo hoki o ngā mahi mātātoa. Ehara hoki, mātātoa ake nei. Huh! E rongo ana ahau kua tino pakeke ake ahau. Mōhio ahau e ponepone tonu ana, engari hei aha, kei te mārama koutou. Taonga tāku me Piti. He kōmore hoa pirihonga hei tohu i tō tāua hononga. Kei au anō hoki tētahi mau wairua. Maia, ka pirihonga tāua mō āke tonu atu. Kua hurō hoki te whakahoahoa ki a koutou anō hoki. Ko te manako nui ia ka kitea anō koutou a tōna wā. Hei konā rā e hoa mā. Taihoa ake, pēhea ahau? Kua kore koutou e wehe poka noa me te kore e poroporoaki kotahi wā anō? Hei konā e ōku hoa, inā te pārekareka o te tuaoma, mō te hōiho anō hoki, hei koa tata nei!